Kadakotongo Yesus Luzon Kadakotongo Soldi Lodi Yesus. Senong kasuabon kumadati insanan, kanau misi sak takapod isuang da sambayang. Kinarahingan isuang kerajaan sorga, konsikau de kasuabon da baino, kanu kagwe hep patilombus dat kaisisan dat sambayang kasuabon iti, maya dat panambarasan panatalayanan, konsikau tu manuhi hako, gisom dat nunu napohit oritan bulayan, awai andahai, nga tarimo dahay miampay ginaw pangukab, milom manahakot pangiwaguhan, nogi isa kaguhot ay ikay bayat dahay min somok gumirat kumadya. Tinasambayang dahay isong ngaran Tuhan Yesus. Amen. Imo bersakud asanong kaswabon, dat insan po kumadati da insanan, pansawatan dati ot pangonsikahan dati kumakinarahingan tu kaswabon da bayno, kanu to kakagud kapag yampay isuang got panambarasan panatalayanan, labi pondoh dot kaswabon da bayno nga nanuan ta kapakagu kasiwatan dot memurimo niti kaposion da tadaw da bayno. Tadaw di kanihab nakatalib, tadaw da bayno taguangon, tadaw da suab, pailanom pa yung kuro. Okay, bayno na pati nga duwa na hapadam turu, tadaw tulan kaapat, tuluh na pod panambarasan dati nga dua tauki. Yedit alumis dadi karangahan da dua tauki. Paingkukuran da dua sumandak ka. Teko dua tanak wago. Damuhang dia. Paingkura tapurimanan. Nga paingkuran ang hugiahat kasandotan nila kamandat dua tuan kabalo bo. Dua tauki. Okay. Isuang na pohdot kaposian dati nga sayra na pod purimonan toko kapio imbulayan dati nga asaru takotid kawaya dot komondot ay mumagompi do dua tauki. Dua tuan. Okay. Ilo no matiot ay umbalan miagalidit asaru takonodad mumbalat papaindalan. Haratimpud opurimanan dati, haratimpud dot atamodon. Iyati no pa nga ato ko kanu dot tumaguang ko kinorohingan, nagi kinorohingan do suway dot insan-insan. Inapahi o taguangan dati nga pilion no dati do hingga tiso. Isay nang ku iman dati patahakay ti ginawa dati, nagi pailihan dati tit korohian dati. Munto ko kinorohingan, tay ko manto ko pataha ko ot ay iti kasiwatan dati dot tumaguang iti pamagunan. Kinorohingan na pumatim ay mati siya monorimo dit pelayanan ikamoyon dot sitanga no ka. Opinta tanga no. Ina po inailanto ko nga nakaborosot ay itinapokaposyon dati isuang da karohanian nga haratalu.
Kapagulu osogit. Na hingga manto ko osogit ka alasu. Kapagulu alasu lah. Alasu i keposian rohani dati. Pengkuron nangku geti keposian rohani da alasu. It osomok kasari kumakin rohingan. Pengkuro komondo osomok kasari kumakin rohingan. Kohondom kasari toko kinorohingan. Okon no kohondom nga popoindalan di penuhuan da kinorohingan. Irini naratian toko no itu diki. Ailan na dati. Nga ailan pia dati nga sumuang tay kakait ti kamondat ay lasu-lasu tay manok. Hangat-hangat tay ayam. Pengkuraga kamontit lasu-lasu tay manok. It air suam kadatid kaubasan. Ino pa ikatumbayaan dati nga miruab-piruab. Oko ni ko alasu kopio. Nga ay manda pa insuang kopio dit kamondo katumbayaan dat osogit. Hingga korohian tokod sakira tinumon. Italasu. Teko ipintangaan it alalasu no. Ait alasu ait osogit. Teko itasogit. Sekira na pa di tinumon na apakay ngahi dati ri. Alasu nga apakay toko. Air suam nga apakay dati. Air sejuk itasogit nga apakay dati. Nga montok na pakot panumbayaan dati kumakin rohingan. Atau kami gunonit ipanginginom dati diwahig itasogit italasu it air suam. Tu mutidik kinorohingan tarimo ni pelayanan dat sitanga-sitanga. Kemudian napolom ipananudan dati kumakin rohingan nga aiso kemudian dat atas pagar. Atas pagar kan pagadi nga ay mintong kay mingkoy lihkom hingga tanudan miagalo di montis sa painsakad diri hingga hatuod. Umay linat tilom apalay daw kakumoy litan mikoy lih. Ay so okoy kokoton hinggo. Iri kumunda atas pagar. Miagalo pod iho lah main bola. Muhot na tanak. Nu dia dat ipasukan dat tanudon ka. It sukungon. Kang kuno pohom ay sedo sukungon. Isay kamanangom iri sukungon. Orikot nandohit perlawanan akhir. Final. Ay so pasukungan ko. Orikot nandohit kamanang. Isay kamanang nandohit kamanang sukungan. Iya diho ko ihadlad karait kamain bola. Kuy gisambi kapal nga pamain. Kapal nga dit keputusan. Aku kay letya din na pagot bo. Hinggay kamanang iri sukungan. Apakah itu dingi? Ino pohit korohian na kinorohingan nga aiso iti kamondot tuman untuk kinorohingan nga momogompi imadit kopion tokot itaguangan na kinorohingan. Aiso ikamondot apinta tanga. Okay. Manta didi nununa dihot tamo don di dirogon moidot iati na po nga tumanud da kinorohingan. Noraitan mo ti dahiti dot ino po hit pono kisangod da kinorohingan idi nga isyo kadaw nga asabar nagit tumaguang papaindalan dit karaja daw. Asabari kadaw mantadilaid gisomot dondo sebelum air bah pia itapo
kaing gumu kopi tulun gisam bodendo miampai det momogudod nunu no pohoralan ikanuh dot ay mamaratu iti tulun isio na po nga aparu isio dot ay minsing umbal mamagayat iti pamusarahan da tulun manendo potay ngudo kumad nunu na paidong pamagunan. Irih no motiot tamodon di rogon mamagayat tet ay pangintangan dati oilan to kay dandod hinggohit paintapot nga mantad ko nagayat ti dirogonom tumoyngud to kanando katayngud to kando dit pangimbayat torogon momoguno hisiodot insanan no pahit nunu no pairalan dot mga hakiti tulun gisombot abasog-basogin dati tulun ino panday pamusarahan diolo nga ay hiri nandok kamayon dot pagigihuman o katutukon iri nahit ay kabolingkahang isuang dot pengharapan dati hingkod ino pa day tamodon dati nga kaposian na pay ngampus papaintalang agid ay nunu na pahit mumunsad iti na pakaposian dati nga ikaposian dit ay pondok pinuho borokot ka ikaposian dati no kadida malayo miagal po dit tantalu do itampok kasungo ka hinggad irini bahaya dat isuang kaposian toko isiriba nagi dat pangahakan dirogon nga iti na patulun nga patilambu si kasari da papaindalan dan nunu na pahit numandi siya paintalango ipamusarahan dati nga nakasarabak kumiagalidi isuanget nunu no pay gusawon kekayaan kahaharan kuasa da pamagunan gisambo iyati no po nga ay ato kanondo kahondom dan nunuhi kamayon dat paingka na boros sa kinarahingan ka alihuan to kanondo itiod di oto odi rogon da kakito dot iti napatulun nga antaban da mamusaraw dot nunuhi bobosot nunuday tamodon datid isuang da kaposyon tumagwang iti kaposyon da pay ngampus mono to sisiyo papasaliwan dat pamusarahan datid karay to kinarahingan manuangit siya ti pamusarahan datid montokot nunu na pwedeng pamagunan ikahaharan da pamagunan manuirogon da iti na pamagunan nga patilambus sa isuang katuongon ina padihit paindalanan di siyo nga mangahak dati dat mamalihuk kinarahingan nagi suruga mumunsad o insanan na padati kaposian dati nga isiriba dat ay pangigiton di rogon gisam na patimpo dondo nga kakitanan dat ina pay rogon nga agumu no hit tamodon di siyo nagi ipaintalangan di siya kagayat to pangintangan da tulun gisom dat aysa nanda timpu dati da mamusaraw hal-halat suruga mantadidi iyati na pada nga mamuhondom toko tumilambus toko da kumaraja miampaid iso oralan mamagunoh dat nunu na pahit bobos piat okoro tu iti na pot pelayanan pekerjaan da kinarahingan nga manda dati poinggoyo do hinggo na po tokay noraitan himati kasarid kakayaan kahaharan duo na lo noraitan kapit kaswabo no bay no iti kakayaan dati
nogi iti kuasa. Miagalidit ilo nulo mitanud-tanud bo. Kekayaan, kahaharan, kuasa. Sekira pod kaya ko haro kuasa nu. Sekira haro kuasa nu kaya ko. Nga kaya nu po tutangom. Ay say di kuasa kaya tutangoy. Ino pa ikomunlo nga kaya dot tusin harta benda da pemagunan. Otapot nagi dot sayra nu poki haro toko kaya toko nga haro na kuasa. Intangan na tulun. Pagid iyati it akon pia kakomunot ano kakan teko mosikin. Isay di mintong dati. Isay di mintong dati. Kada boros sa tulun da suay. Ipe karuhang, itanganak, ahli karuaraga, ay mintong dati. Nga umbalo pagid iya no po nga tok rong kaya mo ti silo ka. Edson salumino mo ti rong kaya dahiti kapa ka. Tok amang kudit tulun ataman dat umbalo pagidadid. Tok tampinay gondipar ka nga. Oy, isiyoy pamaka. Iti adit ay so kuasa dating umbalo pagid kiharo. Oy, isiyo rong kaya ka. May panahak kadarama, imosikin, manahak ta ko no darama. O gumu pi dia darama ko it rong kaya nga intaan kasarit tulunit orang kaya ki. Paingkuro kuasa. Iya no po nga haro pangkat no. YB Isay maado yang ngaran no YB diti hoy. YB Malson Maralin. Oy, odo ya YB ngaran ko. YB John Matajim. YB Willis. Odo ya no YB ngaran ko. YB Libit. O sadu di kemantad de tapuy. Nga sayra no pod karo kuasa dati. Nah, tokoy. Ilo nulot kahaharan kuasa mitanud-tanud kasari. Amo no kapitong kia dilo. Kadit it mengimbulay lah. Miagalit it osili YB. Ako po kaumbalo no korongo dahara YB mosikin eh. Kaubasan no pod it kacalun da sebagai YB nga mimanggot ki haro-haro no mantad. Okon biya ko kaya ko piyo nga haro-haro no mantad. Ato ko po no korongo dahara YB it mamumutong no karajasyo ka. Ay so tiyadi. Mimanggot kitusin no mantad. Karon no mantad kahaharan. Mogali mumuh no madid oyo hidad. Ay orohyan dat mumbal o sili YB wo. Si umbal nga ito kayo dati nga sekira na pod intan dati lo pelajaran dati om tok agayon mati ot agat komun kud agat agayon tot atau guangan iti kahaharan kuasa ilo na milo mumonsed iati na po nga koinsodu mantad do kinorohingan. Koy to koy ogumo iti YB Adventist ka daw. Nga ako'y mamarahit lang. Nga santob no podit inororo nga ukod ay YB mo tisyo kam ay to ko po milo kamo yun dot ay iso o kandasan dati dot isyo no po nga YB Adventist. Haro piyahi milo datid pagandasan nga kagumuan nagi nga it osilid okon ko popokitod sebagai sangulunot YB pananud da kinarahingan da it ogirot.
Milo nagiba komandati tok isyo no ti og gumusumbangan dat muntok ka gereja iti dia og gumusumbangan no muntok ka sikul dati puji Tuhan nga og gumu pamadahet osadu pada kapitorikot agayo po yung sontob naman kapyo jadi ikalan sanandat harana po ikaw yung kakata ipagilitan dati asili YB do iti timpud orikot nga puji Tuhan tu ino po yung mandati nurdi potosolo nga iswang dat pelayanan da kinarahingan atau ko orulo nilat kahaharan nagi orulo nila kamundat kuasa pangkat nomor 2 nalad sayrad ay popoy magon tokod pelayanan da kinarahingan nga iti nagi kakuan dat atakot ti asilid YB tu oilan na diragon asilin na po YB hi suin baga aya susah to konotik susah to konotik kamatud diragon gi asilin na po YB hi Simon Kapal akurangan na peluang toko kamatus siyo nga tok oyo hidagadi hot ay manuk kotori mod pirahot gaji YB hay hari karaitot 2 na hopodot 6,000 3 na hopod 5,000 suway pa ito nga ilaun-ilaun kanum mintang gi account no nga 10,000 kadi KWSP nga mimbulay ni ginawad tok ako kuron na dadid 30,000 mo ni kintulan ka to palad hondia nga ilo na po ralandet magano kuasa magano kahaharan nga akon ko ay hilo no pawayaan o gumu oralan natin kanulot kahaharan sorohon no datid nuno no pairalan di nailan datid ino po ititahak ko kinarahingan nga haro kasari mo to katulon nga haro mga irogon no kalo pelajaran dati monotasisiyod nuno no poharalan duman di siya po intalango momonsad ihati no po nga konsado mantad da kinarahingan ilot kahaharan noratian dati dot kinarahingan itadon tusin nuno no po nga kinarahingan na sangano nga irih nagimait aoy nga tandat guno dorogon damanong palid da tulon iri nagita ay nga tanid di miagal nando dati bo miagal ka iti pangangakan kano po hom o biawak akan kamu kadati ay ampay-ampay nad aakan kadati nga umbalo pagi ipintatangan nunuhot ipintatangan gumu ito itiadit papintalang karagu-raguan kumadati mimbulay nanday tuhot paingkuran day putik ka na hilo nandad apiduo na ginawa dati nga iri nga milo ta ka pumoborasat ina pa itaay laan ka piyahom asanang nagiamo ka mo ito ka natapik ka hila tinumon milu ka ay laan ni dati ay num ka hari ka raitot tok ni mo tirala tay lunok ko gok kilo ka nga aray tanan dahit tinumon dat haro kefin megal ko kopi paingkukuro mo mo said ino panday tinumon hindi nga apido ginawa dati ino po hiko sodop nga pukul 5 ni minamanaw mantadot dapi-api rinumikot ta hitid pamol kuno minumbalo minodop di ko sadop minodop iloralan korikot po di pukul 12 sitanga 12 sitanga nakorikot
nakondor ngid lebih kurang 30 menit ilet tangaralan lah. Nga koriko tadi di sumuang ko hiti pikir-kira talupon ho pada minit rumikot siodop podi. To sairaan po siodop nga mimbulay nga ini ginawad. Matuda di ti siodop pot no koy numba kupi. Da siodop paminum bakupi kagiat tulun. Manginom ka ng pamilu, siodop po, kabunsabu po ka. Hirinod, mingkah punod, oy, pimpisakan po no nga itiliyaw, makiurut no nga di karoon ay siodop ako ka. Paingkurad mamansid, iyati na pa nga ipisimpangan. Kanda di tambalot. Hingga di uhangga kinarahingan dat apatay kad eksidon ko, manginom ka lakupi ka. Hingga uhang. Iya na pa kinarahingan nam hingga uhang no. Apatay tulun no ko, manginom bakupi itu anda siya dapagi sa makarikot. Nah, sayra na pa oray tani tiya di nga apiduo nanda ginawa dati dat. Oh, hoy. No kadi dan no ka borosat. Oh, hoy kini. Oh, hoy kini kadit ay kaubasan dat panang isara yung mau boros ki. Nah, hingga di uhang to kok manginom bakupi ko siodop po itindalanan. Haron nagi orang ngau kudot miya galit ko gumuan ni darebo lori. Kay aswayan dat mamanaw nagi dongatuong hiri nagi lo mamanaw dongatuong. Tu di lo di siodop. Ay tokoy. Harumuti akanon di lo. Harumuti akanon di lo ka. Yadi tu gya kapiri tampinay di mangitalori. Nga itinapagyat kaposien titinan dati memang gat ahuyan apa nga siodop mo. Nga manginom ka na pada ando kopi ada ando siodop. Ando accident. Jadi hingga di pilihan no manginom kamo. Hiri nandad megalit yadi nakasala ako kitanan. Nakumbala ko na maghihumbaralanda siodop kasarin. Minum pa kupi anong balan lah. Mga kandalimaw onsom siodop rorobon no potong kasturi. Oy, ataga ki siodop padamot. Moy no pagano dit it haragay tuhawon numan ori body. Siodop rarabon. Oy, ataga ki taruhay nga siodop makasari. Bobos-bobosom mga kanpod kuaci lah iri nga hisong kuro. Bobos sa tasanong modop na lah. Modop patang pira-pira linaid. Nga ina po kapintaron dorogondo hiti. Mamonsay siya nunuk na paralan. Di gisambot ato ko kapurimanda iri na po nga kasala kamo. Iya di na rin. Ilo na kapintaran di rogon. Isuang ga taman Eden, nunuginuna di rogon dot manumpalid datulun. Okon ko di siyo dot ay product da numan gunawo. Dong kinorohingan. Okay? Di kanihap dari tandati di rogon nga magumbal di Yesus, nunuman di siyo guno, haron na koboros, kasya okay? Dot ay tumuhun ko na po, ngon ka, di malaikat nu romito ka. Ino po gunaon di rogon nga, harumantad, bahkan dat tong sonong. Minamaratod tulun, Hawa Adam, iwan sa kinorohingan na ginuno di rogon. Tokoy. Oray tanto ka na dihi Yudas. Pengkura Yudas Iskariot. Yudas kadaw nga haron nagi kasiwatan di siya kigatang nga isuang napok kaboboyuhan di Yudas harohi apatut ti siya patamon
may dad isiya no po nga asalamat. Perlu day siya o susuh kago. O silih dot linso dit amu o pugas. O kon ko it milad atagak. Nga ino pa ikaboboyuhon dat nigitan di siyo. Om nagi pangunsuban di taraat. Ginompi di udas. Gisambot minintalang di katamahawon di siyo. Mantad ko na ilaan dat iudas no potihom dada mo tot imbayaton iti komundot tamaha. Yesus no po nga minanahak kasiwatan kumadi udas. Hali piad ikompokon na dadit kasiwatan dat ay sakiradan numan di udas guno. Sayran no po hari Kamis. Nilanto ko hari Kamis. Pinapaharo yulo dot ay perjamuan malam. Teko baino no po kumonto ko nga perjamuan suci. Kano po di Yesusom ipagilitan no kayo. Haramo ti papatahak do ko udoho ka. Hirin no did. Mogi sonsonsod mogi uhot-uhot po di ginawa murid-murid at isay madi ka. O duya ni piturus sa patahak Yesus ka. Ginawa di soy nga ipiturus nga ay Lukas kanto. Teko Matius kanto patahak ka. Hinggan na ilan dati. Dat no boros na kapi Yesus at not imila dati borosan dat nailaan na dantakan ni did isay. Ngano pa dati imbulay ay kaguhit pinibabarasan di Yesus, murid-murid daw, iudas sendiri. Nga, miyagali na kolopok na kapiyad iudas ni patahak. Paingkura di kinatutukan di udas. Tangkiad, nag-isya di tinimungan di lo. Minayruba edit wawayo ondot patahak di Yesus. Noretan nag-idat iblis ay. Yudas dikuasai iblis. Nasuang gorogon. Sayra na pad oretan nasuang gorogon nga kadadi dati di Yudas tinomod do irogon ay monomodidi ka. Otapot tagi tulo na pad asuang gorogon. Okon no ko asuang ako no porogon okon no ko doho boros. Okon ko doho dot koboboyuhon. Nga papaindalan no ko nunuhit tamodon omborosan dit rogon. Nga inopoit masalah di udah silo nga akon ko hiri. Masalah no po siyo nga pinapologo si siyo gisambo inopo dihit kuasa pangimbayat ti rogon nga nakapanaw do iswang no kaposiyon daw. Milo to kay mangilag nga pologo so ni dati dot inopoy kuasa di karaton nga ay berkuasa di iswang no kaposiyon dati. Ilo na dad nanuan kinarahingan dat ay peluang teguran Yudas. Nga Yudas minamili dat mengigit kuasa katamahawon do iswang no kaposiyon daw. Haro nagi ikarait tot ay ako ino kawilom hinggay potikan no minoboros nga boleh jadi it pendapat totoo mo datulun. Dot boleh jadi haro ginaw di udas uli karena kekuasa Yesus sakira piadan atangkap nga milay siya midu kaidu isya lod kekuasa piyay siya atangkap piyay siya ka. Sakira hari ginaw dati tiad di. Ay lan to kay painsala iralan dati nga
kikuasa Yesus kadati. Teko mana haki kasari peluang kinorohingan kumadoho dot kasansala piatiralanku ka. Tepot tegid harti di nga isay no koilod ino pohit keputusan dati nga kagalagalin di Yudas. O tilambus to kanumoti. Kapuriman nga naratu toko. O kono poko narubatan boleh jadi o tingayaman toko hingga podi hot kauyuh ka gumuli. Oh iya tinapom sumogit kam sumogit ka. Senang ginda sumogit kam sumogit ka. Okay. Hiri nanday bahaya idi. Nadi siguli. Gumuli nga agat na gumuli o tingayaman na ngay o sadu na narikot. Anak kailom pa yung kukuro, ay sumogit kam sumogit ka. Hiri nanda kasunsudan. Okay. Isiyan na po nga pinapatahak kot o gumu kasiwatan dot gumuli kagu kumad kinorahingan nga Yudas na po minangada idi kasiwatan idi. Mada isiyad papatahak koralan no kaposiyan ng korohian daw kumad kinorahingan. O mada inagisiyad papaindalan dot ay nunu na po hit misahap di korohian daw. Mantadidi ina po di kaboboyuhan da tamaha nga agayo iswang da kaposiyan di siyo ano di miloh dot man pondaro. Nga haro nga. Iyo di pia kaboboyuhan di Yudas. Antakan na po di isiya na po sangulo na panano di Yesus. Murid Yesus. Dadamotet iswag dadamotet iswang itagwangan di Yesus sendiri. Isiya naging nga minanimong montok daw. Nunoy kamondo kahaharan iday kinarahingan na sangano. Mantadidi pinapabanar Yudas dot ino pa'y kaboboyuhon ginakagamot itimbay at torogon do iswang kaposiyan di siyom irino dihit nakatanom nagompi di siyo. Okay. Ino po dihita aramay itong pinaingay nga ay ilo ni kamondot dua tauki. Yudas panano da kinorohingan bahkan antakan na po dim iso mantad ka murid di Yesus nga momogompi isiyo dot tauki da suway ka kinorohingan. Hilo na lot bahaya da kamonda dua tauki. Kada boros sa dua kinorohingan. Duo nagit sumandak kamuhangi tong pinay Milbon. Okay? Nga tok aing gorit ni siyod. Aing kuramadi ti hoy. Hingga madihot tanudan iti. Nga ngambot wah. Mitanud kita moy ay tamu dot bayno. Ay tamu di bayno kita paruli hari Rabu. Oh, mitanud tamu bayno kadi sumandak siya tiso. Mantad kiulu. Nga itimpu demi agalidi isumandakot mantadot kutabulud nga magangati ka daw. Hingga di pilihan di tampinay Melbourne. Aing gorit na hingga man pilio. Okay? Dua kinarahingan asusa takay mamusaraw hingga man tanudo. Okay? Nga naretandat takay milod godudo nga gompiyon. Iso nohot kinarahingan tanudon dati. Iso na tauki dati. Ipisimpangan tako ralandot memilih tako kinarahingan teko memilih tako rogon. Memilih ka kinarahingan teko memilih dot kuasa da pemagunan. Kaharan da pemagunan.
Yeah. Ilo no mo tilot taguangan na tilot timpubay no. Insan pa kagud aguli dati iti kahaharan no pamagunan, kuwasa, kakayaan, amoy kasala. Nga inapohit ilan dati da poin tangkid do hilo nga sayrad inapohit don pamagunan nga igitan dati man dati poin sawato kumantad do kinorohingan. Inagindi dong pamagunan at pagulunan dati talikudan dati at kinorohingan. Yadi hinapohot ay paindalanan dati nga kasuang takonulot mamili tako ti pamagunan papatahuri da kinorohingan. Agat ka amu mamili da kinorohingan okon ko osonong itang Pinay tu noray tandat ilorogon nga monotos na siyad nuno na paralandat mo'y iyati na po nga mamili tako di rogon. Nuno na paralan nga umbalan di rogon. Nga tumbayaan tako dot sayra na pod rumikot tako kumakinorohingan makiano takod panguhupan makiano takod kuwasa mantad da kinorohingan da tumaguang got kantakan na pamagunan ino po hit kalansanan dati nga ay popologos sa kinorohingan dati dat tumilambo sa arato isuang got tumaguang got kantakan na pamagunan. Okay, pahitian tako natit panamarasan ako sa banbay no. Kano misiso takod isuang got sambayang. Kinorohingan o sundu isuang kerajaan sorga kasuabon diti insan pod nembulayan kagudahay dot iti na po kaposian dahay nga asaro ihe kataguang itit duo ralandat is ipisimpangan. Mamili hay pamagunan di pangimbaya torogon teko mamili ihay di Jesus. Painsanan ni hay nga kiginawod dot mamili di Jesus nga asaro nung ikadaw ihay dot imbayaton mantada kahaharan kuwasa dahiti pamagunan. May hay hupay gisambot ino pa'y ginaw dahay dot arulun isuang nga kamiwahan na pamagunan nga katanduli kagudah dot gumirot minsamok kumakinorohingan. Ihay na po nga tulundo olomok o gumuot ay kapolidon dahay nga atumbayan ni hay mantada pangahakan no kano hay gumirot ang patilambus at iralan na kinorohingan di pa intapot. Kasuabon iti sumambayang hay montakot keluarga kampinayan tambalut ikataguang ganunon no pohat kaboling kahangan na kaposyon isuang kakalidasan buru-buruon nunon no po'y masala da suway paingka nagiti kamon dot natangkiadan dot ay ahli keluarga isuang got midupagun nga may no unwide kagarasan na ginawo gisambo kapuriman nilo dot ay haro kasari kasiwatan dot timpu dot tarikot da kapogiampay may pay tulun-tulun dit o girot isuang kaboras-boras ni. Kung sikaw na kita daw dabay no, ahakon ni had isuang got tindalanon na kaposyon, buru-buruan dahay, nagi nununo pahit, pindalanon dahay, labi po na isuang palayanan, montokot ay kinorohingan. Ampunan tayo sa lando sa dahay, tinasambayang dahay, isuang aran pa ni Jesus. Amen. Okay, kung sikaw, kumad ay kinapagyampayan dati. Puji Tuhan tu alumis piramutan gisam na hukusan. Kada dati lihuay kapiruba ta kakago dot kasuabon da suab. Hinako po. Jesus na sol ni